ndai Malaysia hkraw lam mung de e du ai, ndai lam hte lahkawng lam rai nga ai. Karai Kasang a chyeju san san de du lu ai hta n-ga, n rai du nga ai ten hta, ndai mungdan ndai mare kaba hta e du nga ai, tsawra ai, npawt npawng masha ni, kamsham ai hku kanau kashu kasha ni hte hkum tsup rai nna, mungga hpe hkawn shaleng shaleng lu na chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang jaw ya majaw, Karai Kasang a chyeju shakawn nga ai re, Karai Kasang e hkaw hkang jaw ai, anhte Asia KBC magam gun pa rai nga ai sara lahkawng hte, hpung hkinjawng ni hte grai chyeju dum ai lam tsun yu ai re. Dai ni na ya mungga ga baw gaw, ngai lata na ai nye a tsawra ai wa, Esaia laika daw ba 11, daw kaji 1 kaw na 9 laban ni, kaw e nga kap ai ni a hpe jawm n lu la ga, nna tsun na yu ai. Program kaw lu ai shaloi, kachyi kachyi e lang na i, English hku mi nawk hku kau ga, My chosen one in whom I delight. I, chosen nga gaw R lawm mat nna, one in whom I ma hta taw nga ai i, dai hpe ma jawm hkrum la ga, ngai lata na ai nye a tsawra ai wa, ngu ai ga baw hte jawm hkrum la ga, nga tsun shada mayu ai, shi myit hkrum la ga. Tsawra ai Madu e, nang wa hpe grai chyeju dum ai, chyoi pra ai laban nhtoi ai aten hta e, nang wa hpe grai tsawra ai, kamsham ai shayi shadang sha ni, rau sha hkam la ai chyeju hpe jawm shakawn lu ai, nang Madu hpe anhte ram ram a hkra hpyan dan lu na, n hpyi la lu ai lam, anhte galaw la lu ai hta n-ga, nang wa a mungga hpe anhte jawm hkam la na ra ai re. Ndai mungga hpe shaleng shaleng na rai nna, nang wa shayi sha a matu nkau mi masin hta, chyoi pra ai wenyi hku hkru ya na, grai hkrak lai hku na, hkawn hkang na hku, shaleng shalai lu na, chyoi pra ai wenyi hku ladaw hpe sharin tsup ya ai zawn, hkam la na shayi shadang sha ni grai hkrai ya hku masin hta mung, ndai mungga hpe tsawm sha gap la let, dan hte jai lang lu na, chyoi pra ai wenyi hpe hkrai ya hku masin hta mung, ladaw shada ai hta, n dik n dan ai, n shing n shang ya lu ai, anhte hpe galoi mung tsawra ai hte, hkye mawa ai ni hte hta lam lu, Yesu Hkristu a mying hta, aten ahkying mahkra hpe kata la ya hkam la lu shaman ya myit zawn, Karai Kasang a hte wa ai. Amen. Anhte chyum laika shawng shi na re, ndai chyum laika hpe hti shaloi gaw, Christmas aten hpe bai dum dat na hku rai nga i, Esaia laika daw ba 11 daw kaji 1, rai timung, Yese a amyu a nju hta nnaw rawt nna, ya aru ni hta na, mahkrung gaw asi si na ra ai. Yehowa Wenyi ngu ai hpaji byeng-ya hte nyan jaw ai Wenyi, hpaji jaw ai hte daru magam rawng ai Wenyi, chye chyang ai hte Yehowa hpe hkrit hkungga ai Wenyi, shi a ntsa e shanu nga na ra ai. Shi gaw Yehowa hpe hkrit hkungga ai hta hkawng shawng nga ai rai nna, shi mu hkrup ai hte maren, n dawdan ai hte n na hkrup ai hte maren, n jeyang na ra ai. Shi gaw dinghpring ai hku hkan let, matsan mayan ni hpe tara dara nna, myit malang ai hku hkan let, ga ntsa na myi gyip ai ni a hpang maga de dawdan na ra ai. Shi a n-gup ngu ai, shingna hte ga ntsa hpe mari jaw nna, shi nte na gaw ai nsoi nsa hte tara alang ai hpe sat kau na ra ai. Dinghpring ai gaw, shi a nshang a shingkyit, kangka re ai gaw, shi hkumhkrang a shingkyit rai nga ai. Nye a chyoi pra ai gumting hta shada da zingri ai hte jahten shaza hkat na n rai, ning rai nme law, namuk tara hpa gaw shi a shara hpe lim kau ai sa, Yehowa hpe chye chyang ai lam mungkan hpe rai nga na ai. Ndai mungga, December shata hkan anhte gam hku ni grai hkaw tsun sakse nga ai mungga re. Ndai hkawhkam Dawi gaw asak 70 daram hta si mat wa ai. Dai hpang e Israela mungdan gaw lahkawng brang rai mat wa ai hku nna, shi kashu ni a prat hta e, myit mada shara hkrum na mat wa ai zawn zawn, Karai Kasang jaw da ai ga sadi gaw kanang rai mat sanit nga na i, sa na zawn zawn rai nga ai. Rai timung, anhte galoi ai Karai Kasang gaw mahkra hpe mu mada lu ai, mahkra hpe chye ai, plan ni mahkra shi a lata kaw nga ai. Dai rai majaw, BC 700 shani hta, Karai Kasang gaw kadai hpe ga shaga ai ta? Myihtoi Esaia hpe shi ga shaga ai. Daw kaji 1, Yese a amyu hta na nnaw rawt na, shi a aru ni hta na mahkrung gaw asi si na ra ai. Dai hte maren, Esaia 9:5 hta, anhte a matu kasha shangai na, dai shada kasha hpe hkam la ai ni a asak hkrung ai lam hta, lam shagu shi lajang kaba ya na re, up hkang ai, kahpa hta shi a up hkang ai aya hpe mara ya na re. Dai ni ndai Karai Kasang anhte lu dat ai re. Ndai Karai Kasang jaw Dai nnaw hkaw na hkut ai, nnaw e bai hkut ai, mahkra hpe n jawm shangun ai, si si shangun ai, dai Madu Yesu Hkristu dai yan de kaga lam hte kaga du re ai. Dai re majaw, shi hpe tsawra ai ni langai hkrai a asak hkrung ai lam hta, shi hpe manoi ai ni a asak hkrung ai lam hta, ahkying shagu hta, ndai Madu kadai ta? Anhte mung, hkap la hkam chyam sai Hkristan tai sai nna, hpaw hpaw pa pa i, dai hku ahpa atan sha na, ndai Madu a lam hpe anhte gaw asan apran, anhte myit yu na, dai mung rai nga ga ai re. Kanu ni mungdan, anhte mungdan rai pyaw ai, anhte hte gaw wunpawng sha ni nga lai wa ai, hkungga kati pyaw ai, ya dai ni anhte kabye ai, dai ni masha ni a mungdan gaw anhte sa kabye sai, Karai Kasang a asi asin hpyen ni rai nga ai re. Ndai aten hta, anhte hpe hkam jaw, anhte rai pyaw ai shara kaw na, hpa rai ndai gaw transit, transit kaw na grau kaba mungdan de, anhte hpe sa wa lu, Karai Kasang hpa rai na lajang ai kun, ndai Madu a lam hpe anhte san lu na re ai re. Daniela laika daw 3 hta gade wa rawng a ta nga jang, Yuda shara masum a lam hpe chye ai. Grai nyang rawng ai asak hkrai naw n chye tim, ndai gaw grai sa ai, lam sha masum a lam hpe chye ai. Karai Kasang hpe grai manoi mat ai re, shan pyi n sha, namlaw na masha sha hkra, masha ni hpe grai mu ai zawn, hpaw, Babulon mung de du mat wa, manu mana mu ai, tsa mu ya, kau za, jaw lu ai, wai ni jaw lu n lu ai. Dai Karai Kasang jaw ya ai, dai namlaw na lam, namsi namsaw sha sha na, dai mungdan a hkawhkam wa shangun ai bungli hpe hpyen hpati kangka galaw ai. Bai nang hpa naw byin a ta, shanhte a mying gaw Shadrak, Meshak, Abednego, anhte Sunday school gaw a yan shin ai, dum na re. Ndai lam sha masum gaw, hpa baw byin wa ta nga jang, Babulon hkawhkam Nebukadnezar gaw dawng 60 tsaw nta de, dawng kru dam ai, sumla langai mi galaw tawn, htaw, Babulon mung daw na, ndai shara Dura ngu ai pa yang rai nga gaw, shadaw nna, mungdan kaw na hkawhkam hkaw seng na de, magam gun ai ni da ai, n-gun ai ni da ai, mung masha ni yawng, matu masum pyi ni, tum dat ai shaloi, baja ni, htingbau ni, tum dat ai shaloi, mahkra gaw naw ra ai. N naw ai ni hpe gumdip ai gaw, nang kaw na, amying gaw kata shagu ai na, dai hpe ndai masum n naw ai, ya ga, n naw ai. Dai hte maren, ndai ni a lam hpe Hkaldi masha ni gaw, lapran ni, bai hkawhkam a lapran ni, sumrat bai byit dam mat sai e, ndai ni masum n naw na, da n gawn n sawn galaw nga, hkawhkam wa hkrai gaw dai kasa, ya hkrung nga wa, yu yu nhpawk bu hkun lasa, htam sanit shagung dat, ndai ni hpe bai hkawhkam dat, ni a lata na, hkye la lu ai, hpara gara kaw nga ai ni, Babulon hkawhkam gaw dai ga shaga ai. Dai ga shaga shaloi ndai ni masum, anhte a Karai Kasang hkye la lu ai, dai gung ai wa na mung hkye la lu ai, nang hkawhkam a lata na hkye la lu ai, anhte kam ai. N hkye la yang, anhte nga n ra ai, shanhte nga sha, dai ram nga n rin ai. Ja wa sha, shanhte hpe gung ai wan kaw na, hkye la ai, hkye la ai hpe anhte mu da lu ai, hkawhkam wa mau mat sai, masha masum sha bang dat jang, marai mali rai taw nga ai. Ya dai ni, Karai Kasang Esaia hpe tsun ai, myit mada shara n hkawt wa sai ni, nye a masha ni, ngai laika la ai masha ni a matu ngai dai ni hkye hkra nga matu, shanhte a matu ngai shana ya na, shana ya mungkan de dat ya na, dat ya na re, e ten du na re, mahkra galen ni, htai ni, Karai Kasang a htai ni galoi ma nhpang hkat ai, galoi ma n jau ai, anhte shinggyim masha ni jau mi lu taw ai. Anhte shinggyim masha ni hpang hkrat yang hpang hkrat mi ra ai hku chye ai. Karai Kasang gaw anhte n rai hpe hpe mu ya nga ai Karai Kasang re majaw, htai ni nau ma ma au hku, di nai mu ma au ai re. Dai hte maren, ndai Babulon mungdan kaw du nga ai Karai Kasang hpe grai kamsham ai shadang sha masum hpe ten du jang, shi hkye la ai sha re. Ya dai ni, anhte a asak hkrung ai lam hta grung ai wa, dai mung, kaji ai mung kaji hku, ramma ni ramma hku, anhte kanu kawa kaji koi mung shi hte shi grung ai wa, kahtet ai, rai timung, shi hpe manoi manat ai ni hpe dai grung ai wa kaw na hkye la lu ai Madu Karai Kasang, dai ni anhte hte rau re. Ndai Madu a lam hpe anhte san yu ra ai. Shi gaw kadai Madu rai nga, Esaia mali 11 hta, grai si mi ai hte lakawn ai Karai re, Madu re. Anhte masha shada gaw lakawn yang gaw, chyan chyan tam tam law re ai, n-gup kaw n chyan tam na, ta chyan tam na re ai, arawn anhte chyan tam ya ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai, anhte hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe sagu kasha ni zawn e na lakawn ai da, hkai kawn ai da, hkalung hkalung ai, wulung lung ai sagu kanu hpe e lakawn ai zawn shi anhte hpe lakawn ai da, kani sha woi sa ai da. Ndai hpe anhte, oh, dai hkye hkrang la Madu, dai ni e nawku daw jau ai Madu, dai Madu re, anhte myit sina, dai hkam la ra ai. Bai na grai matsat dum chye ai Karai Kasang re. Anhte shinggyim masha shada hta htingbu htingden, nta masha ni matsan dum ai hkring sha re. Dai hpang tinang a lam tinang rai ai, rai jang, ten daw law law gaw matsan n lu dum ai, rai timung, Yesu Hkristu gaw anhte hpe grai matsan dum ai Karai re. Mati laika daw ga 10 daw 36 hta hpa tsun da ai ga, shi kasha wunawng wa na, shi a hpang hkan na, matsan hpayen mi n mu, gaidawng gaida, kaji karen, jahkrai n mai, law law shi a hpang hkan na, dai shaloi shi hpa tsun a ta? Ndai ni da, woi awn ai masha n nga ai sagu, rem wa n nga ai zawn, dam di dam yang rai nga ai, shanhte hpe ngai matsan dum ai. Yesu Hkristu a matsan dum ai hpe hkam la ai ngu ai asak hkrung ai lam gaw, mauhpa re, Zake, Yesu a matsan dum ai lam hpe hkam la re. Shi grai lu su ai, rai timung, shi a myit masin gaw grai karen re ai sa. Masha ni kaw na gumhpraw, masha ni a sumbu na gumhpraw hpe shi sumbu kaw n lu lu hkra manaw shaw la na sasi tai ai rai na, n tara lu sasi tai ai. Dai shaloi dai ma shi hpe n tsawra sai, kadai ma shi hpe n tam shaga sai, shi tau kadai ma n sa tai ai. Shi sa jang sha ni yen mat ai. Myit hta grai karen re ai Zake, Yesu hpe grai hkrum lu sai. Ngai ndai Madu gaw ndai wa hpe hkrum jang, ngai hpe matsan dum na na re, shi dai ga ai. Shi hpe gadun ai masha ni lu sin mami mu, Myen hku tsun ga majaw. Dai re majaw, shi a hkumhkrang grai shada da, grai tsawm hkra, yapdin ni mung grai gade gade din ai. Rai timung, Yesu du wa na, Yerihko mare de Yesu grai sa wa, ndai Madu hpe grai hkrum yang n mai, masha ni manu mana n wang n wang shi mu na lam n nga, nang hkra hkrup hkrup, lagung hkun de kata lu wa, kahpan ting nga ni Myen gaw. N wa, masha ni gaw shi hpe hta na nga, mami na nga, u yu, u yu, ndai wa, si gaw dai hta htu htu du gaw lu taw nga, masha gaw dai hpe na, shi hpe pyi yi hkyit ai, rai timung shi n hkrit sai. Madu pyi yi hkyit yu, dai Madu hpe grai hkrum ra ai. Dai wa Yesu lai wa, Yesu shi hpe dai na n hkrit ga, dai na n chye ai. Rai tim, n hkrum yu ai, n chye ai, dai shani Zake shi hpe hput, lagung hput ntsa kaw na shi hpe hkap yu na re shi chye ai. Shi sape ni hpe, "Sape ni, htura ndai hput ntsa kaw lu du nga, dai ta, shi mying ni nga n san ai." Dai lagung hpe hput hput du ai hte rau, Yesu shi hpe shaga, "Zake, i wa, dai na jang ngai na nta, ngai na nta, manam na, nang hte rau sha lu sha sha na." Na a asak hkrung ai lam, hpa rit la kau ai nga dai hte maren sha sai, htani htana asak hte na nta masha hpe jaw na, dai hku rai, matsan dum ai, lu su tim, shinggyim masha ni na dai lu su a hkum ja ni, sin ni ni, jahpyak hpyak galaw nga tim, shi myit masin hta karen ni na, Yesu chye ai. Dai majaw, shi mying hpe tawng dat shaga, dai ni anhte mying ni Yesu yawng chye ai. Yawng chye ai, anhte myit masin gaw hpa hkam sha yawng chye ai. Shi hpe manoi na, shi hpe mu lu na sha, mu na matu tam na sha, a hkrat ai. Dai ni anhte ja gumhpraw tam ai. Dai ni anhte mungdan lit kata de sa wa na matu, anhte dai hpe nambat langai tawn ai. Dai hpe shabyin ya, Yesu hpe nambat langai tawn, tam na hkrat ai, shaga na hkrat ai. Zake, hkra pyaw, kalang lata hkum kaw na yu hkrat wa, kalang lata shi Yesu a matu lu sha lu jang, sape ni a matu lu sha, masha ni gaw, ndai wa hpe me, nang lu su sape wa hte, ndai ni hpe masha jaw sha ngu, u yu masai. Madu e, ngai masha ni kaw na re, n tara hku la gaw, ngai hkang madi wa na, nye ru mari ni mahkra hte kaw na ngai matsan ni ni hpe karan ya na, shi myit masin kalang ta shai mat Yesu hpe hkrum ai hte rau. Dai hte maren Yesu gaw, nang hpe htani htana asak jaw na, gadun ai hku tsun na, Zake, nye nta na hkaw mung ga lu ndai wa, da ai. Nye mi a hpung de nmen hte, nye mi a hpung de nang ni hta tala a, nye yawng a ta lu na hkau sai. Yesu gaw, anhte hkam la, anhte kamsham ai Karai Kasang, dai hku na Madu Yesu Hkristu gaw, anhte hpe tsawra ai matsan dum ai Karai re. lu su nga mu nga mai dai ni gaw, hpaji hpalat dai hte, n da gaw, myi masin ai. Nambat langai, nambat lahkawng nga gaw, Yesu Hkristu gaw unfortunately, ndai Jinghpaw ga hku tsun nga ai, ga n kaja ai hpe n ga, for the unfortunate ngu ai gaw, ga n kaja ai hpe shi tsawra ai. Ga n kaja ai gaw, မြစ်ကြီးနားကို ကံမကောင်းသောသူများ မျက်စိ နား လသာ လဂေါ် လသာ အထင် အဂေါ် ni hpe matsa yin ai. Marku daw ba 1 daw 41 kaw ndai lam rawng ai. Mahte 20